pha eipeuvin, Pathen in asahdoh hiche Kuki nam chon le khan dan ineite ho, hiche ho jong sutjom thei a ium uva, tuni khoa hitobang phat pha eimusah u Pathen, amasapen in thangvahna kapen, chule chon le khan dan inei dungjui uva, hiche insunga pute in tute ngailutna jal a, pute kati teng le pite jong ahup jeng ahi, ana hethem utin. Ngailutna neitah a nahung kalson uva, lhalhona hitah tah, ahilou le lhamonna ding, phatthei channa dinga maicham nasempeh te ho, hiche hi kakipah e ti hi kahin phondoh nom ahi. Hijeh chun nangho jal in Pathen kathangvah ahi. Ahung kalsong ho jouse chunga jong kipa thu kahin sei e. Kasei nom hi, kachompi aumin hijongle, achomna thei lama, agil lai, amu, athumu ho chu hung kilhen ing katin. Neina hethem uvin lang. Ka u son kin chaina mong mong jong ahung hidoh tan. Chule tunia ama hinkho thusim a inneipin jong kahin seiyin. Pute chunga akitai ji dan. Hiche kitaina lungthim pa chu kipana lungthim kitai ti teng le, chapang neocha kipana pa chu kitai lang ahun, athu pa chu che ahi. Hiche bang chun kei jong tuni kin hitobang iboldoh thei te hi kakitai mama jengin, pute kahin kithangatpi uvin ahi. Ipi toh kate toh kadem, kakipana asei jeh chu aumpon hijongle, hung kigel in hung seibe kit leng. Tuni khu jingkah lam in khu ahoisel in nisa jong akimun. Ahi ginchat louvin, van ahung del in, suna nisa soh ding chu nisa kimu tapon. Nisa jong hi soh kit dingin jong kigingcha kit tapon. Hiti puma hi khu jing dan ding chun, tuni khu hi aume, tile kasei khel lou ding ahi. Ahinla hichu koiman akham thei thil jong chu hidehpon, ahin hitia chu alhum jong le alhum ahitai. Ahinla, nilhum masang don a khun khu hung vah han, nisa chu hung sohdoh han nang hile, mihem ho kipa ding dan chu jat chom be inte ti chu kalunga kagel in. Tunin hiche insunga thi le man chungchang a jong, custom ahilou le, custom iti teng le khotah a kijui da pung dan khun ila jiuvin. Chon le khan dan inei te ho. Thina manna katohna chunga hin, hitobang a hin, tuni khu tobang a hin, nisa kimudoh louva, lhumpai ding tam tia jong chu, chapang lunggel chun na, dipdamna akinei jin. Hihen lang hijongle, nisa hung kimu kit in, nisa kimu a, nisa jong phatah a lum thei ding khun ka insung uva, thil asoh in ahile, hijeh chun pute chunga kipa thu kahin sei in ahi. Kakitai mama jengin, avevel in kipa thu kahin sei in. Keihon jong, lungna chimset in jong, insung mi langin jong, hol thei chan jong, kahol uvin. Kapu le kapi, ahung kilhonkhompi ho jouse jong, hitobanga, tute insunga, pu le pa khanga pat a bol dia lom kin khat, neihung bolpi te ho hi, nangho jong nalung u na chimset inte ti jong katahsan in ahi. Keiho u chu kah dingin, hin sei lang kapate ho thu chom in tin. Chapang chacha kihi nalai jongle, cha ahung kinei tan. Ichate khang chu thu chom hung hile. Tutua hin keiho hi thum bou kaum tauvin. Amasa ho ivet a tunia ka u son hi a, keiho tua thum um nalai chengse ho jong hi, kalungin kagel in ahile, mihem chu khatvei le hung kithi tei ding. Iti nikho hin, iti jou tin jongle, hitobanga iputen ichunga hin, lomtah in kin pa chu ihung bolpeh jou nadiuvem ti pa jong hi kagel in ahile, gamla tah thil in jong kamu. Tuni khoa hiche laiya, puten tute ngailutna jal a thil nahung bol u hi, keiho ucha dingin jong kithangvah umtah thil khat chu ahi ati hi, avel a kahin sei kit ahi. Kakipah e pute, pite. Tunin, hiche insunga akhil khil a kijopmatna um toh kilhon chun, keiho dinga kapute chu nahiuvin, damsunga dinga kinotmang theilou, pu le tu guipa chu inei u ahin. Tunin hiche lai insunga nangho ading mong mong a naselpi sung kona, natute ni chu umta hih hen lang hijongle, natute keiho jousen jong, pu tia kakingainau hi neisuhmilpeh hih uvin ti chu kahin tem nomin. Chule, hiche insunga, Na sopinu, kanu hi, alang jong um tapon. Chule acha kingaina di jong um talou. Achate keiho ka umna uve. Hihen nang hijongle keiho sang sang a chu nangho joh hin kingaina an ha nei ding pa khu ka tahsan mama jingin. Chun hiche dinmun a nanghon jong ngailutna naneina pau tan doh hela, ama chunga jong najom jing uva, ama jal a keiho achate ho jouse chunga jong hi nangailutnau sutang lou dingin jong kan temin ahi. Kanu hi phat le nikho che dungjuiyin, achate ho sanga asopi adin kapulet jong kihing chat, kisang chat ahi jeh chun, akingailutna hon jong hi jat chom be ti jong chu keihon jong kaheuvin. Tua hi hatah a kingai be cheh ding khun kamun. Jeh chun kanu hi nanghon jong lungset tah in, panna thei thei chan a jong nahin panhu jing diuvin jong kan tem kit in ahi. Hiche kei sei man a jong chu hiding jong chu ahipon. Phat le nikho hi vet tengle, chapang neocha cha hinkho in manna pa, kingailutna khu, ahung let a dongma nei a, ji an nei a, cha an nei tengle, hiche relationship pa degree chu phajou jep ji talou. Ajeh chu adon cheh a kisaboi ahin. Ahinla phat le nikho hung che a, kum le lha ahung han cheh cheh toh kilhonin, neo lai kingailutna chu ateh lang hoa hin akimu cheh cheh jin ahi ti hi. Akimu keu louvin in jong kum le lha chu ahan tah kihilou lai vang chun, ni kihei lang jong chu alkhat khat kijot ahitah jeh chun, ken jong ka experience mama jengin. Hijeh chun hiche kingailutna pa hi, neo lai kingailutna degree chat chu phatingin jong um thei untin, um jong umlou maithei hijongle, ichan gei ham khat a chu athah beh a kingailutna pa hi hanlang phat sunga hin aume ti hi kamudoh ahi toh kilhon chun, hiche kingailutna a kona chu nangnin jong nasatah a insung hi alang langa, keiho jong, natute ho jong neikai hoi jing uva, lhinlelna lhahsamna, hilna phona, ijakai a jong chu nei kemtha jing diu pa chu kahin kitem u ahi. Kahin seisao jep tan, kiphat lam jong um kasa in, tuni hitabang kin kibol theina pa hi kibol khalou ding ham tia jong chu kigel jia, kigel tengle, lhasetna lang pa joh, lungthim pa khu hung um thei thil khun aum jin, tunin hiche chu hilouva, vandel dehdoh a, nilhum pon cha, nisa hung kimu tong pa a, ka um thei pau hi kakipana pipen chu ahi. Hitabang chon le khan dan inei te ho hi, Christa mi ngailutna jal a kikan khom a, jou thei a i um jeh uvin jong Pathen min loupina avel vel in i phongdoh uvin, kimkhat loi chu Pathen thu le la a kikai khom a, ngailutna thu ijat a sei vanga ajona le khankho khun an kal lhuh teng le lungthim a ipi ham khat khu umdoh jin na. Ahinla khankho ineina pa ho, hiche khankho hi Christa ngailutna a tomkhum thei a i um pau hi tuni aloupina khat ahi ti pa chu kahin phong nom in, hijeh chun naboncha chung uva achaina in kipa thu kahin sei kit in, seikhel seival kingaidam utin, kasei kha ho, chomkhat chama jong le Pathen phatthei boh pi tahen, kati.